Mga kasimanwa, iya kita makaron live sa lugar kung siin mismo nahueog ro ngaray karon nga sangka saeakyan, no? Nahueog ro sangka saeakyan sa raya karon nga under construction pa eat-a nga tulay ngara, mga kasimanwa. So, do daya kara nga tulay, wa pa ta ngani ra gina-open, no, sa public kay wa pa ta gid ra natapos it obra. So, eumumpat gid ro ana kara nga saeakyan dikara banda. Ag makita naton, no? Haron do nga saeakyan, mga kasimanwa, Fortuner daya, ginahambae nga Fortuner rong raya kara nga saeakyan. Ag makita naton nga sa pinakaubos gid ro ngaray karon nga saeakyan, no? Kita ninyo. Madaeom gid rong raya karon nga tubi, no, nga ana gid kara nga haeumpatan it raya karon nga saeakyan. Ag kita man naton, no, nga utod pa ta raya, under construction pa ta gid. Ag may madya butong sa gilid, no, dikara nagaagi rong mga tawo patabok sa pihak nga karsada. So, kaina, pasaka kita sa raya karon nga ginaobra ngara nga tulay, no. Hay may mga signage mat-a ngani, no? May, haron kita naton, may higot. Tapos idto sa may, ano, may paubos ngato banda, no? Sa may paubos banda it raya karon nga tulay. Hay may mga raya karon nga signage, no? May mga nakaharang man ngani ngara nga mga raya karon nga semento. Pero ana ta ra nga gin-inagyan, ginaararo gid nana ro raya karon nga mga nakaabang, no, sa raya karon nga tulay. Ag wa ta nana napan-uhan rong raya karon nga mga signage. Ngani dumiretso ta imaw, eumumpat gid ana ro ana kara nga saeakyan dikara sa nasambitan ngara nga tulay sa raya karon nga suba. Ag harat-a dong saeakyan, kita naton sa idaop tubi. So, wa pa naton masayuran kung ro raya ba kara nga driver it raya karon nga saeakyan hay kung hilong, no? Or kung wa man lang gid man imaw nakapan-o sa raya karon nga mga signage ag raya karon nga tulay nga wa pa ta ngani natapos ra, kag wa pa ta ra gina-open sa public, no? Kaya indi gid abi imaw ra na matabukan it saeakyan kay, o, kita man naton, wa gid it masking alin abi mana nga nakabutang dikara nga pwede nga agyan it raya karon nga mga saeakyan. Dikara man lang gid sa gilid ngara, no, ginobrahan nanda it tulay-tulay nga kahoy para nga makaagi dikara, makaeapos rong mga tawo, no, paagto sa pihak nga daean. So, posible nga ro ginkamatay ta it raya karon nga driver it raya karon nga saeakyan hay pagkaeumos, mga kasimanwa, no? Kay perte kadaeom man dong raya karon nga nasambitan ngara nga suba. Ag hato makita naton, no? Madaeom gid ro raya karon nga saeakyan. Ag kaina ngani ro sugid hay buhay-buhay pa ta nga naano rong raya karon, no, nga driver it raya karon nga saeakyan, buhay ta imaw nga ha-rescue ra. Ag ro aton kara ngani nga PDRRMO ag mga MDRRMO hay nagbulig eon ngani para nga i-rescue imaw iya karon sa ana nga saeakyan nga eumumpat ngani sa raya karon nga nasambitan ngara nga suba, mga kasimanwa. Tubi. Meaning, ano baga, gasobrang ro tubi. Natabo rong raya karon, no, nga aksidente. Natabo ta raya ngara, mga kasimanwa, kagabii ta ngani ra. Siguro mga pasado alas 12, dikaron natabo rong raya karon nga insidente. Iya ra sa may Barangay Hagakhak, no, sa banwa kara it Makato. So, wa pa gid kita kabuoe it raya karon nga bilog nga detalye sa raya karon nga. So, medyo mahina ro aton kara nga signal iya ra, no, mga kasimanwa. Pero ruyon, no, ro nga natabo kagabii iya karon sa area. Medyo dumire-diretso gid imaw ra ag harat ngani nagdiretso ta sa pinakamadaeom ro raya karon nga saeakyan ngara, mga kasimanwa. So, nagbulig man sa pag-rescue iya kabii ro aton kara nga PDRMO ag MDRMO para